Kodi uli kutiko? Ndafika tukalekale tukano. Ndikumbuka roho galimoto yako. Oh. Na okay. Ayo. Koko. Right. Yeah, I want to make it a surprise. So just what. Okay. Hello. Yeah, Grace. Yeah, what do you want? Oh, I'm sorry. So nali busy, that's why nalephera kubwera. Yeah, mawa bunch lunch time. Yes. Yeah, over lunch hour. Yeah. Yeah, great. See you tomorrow. Yeah, bye. Yeah. Yeah, papa. Sawairo ndi curfew yapa. Chimene tapange apa. Tikuchoka pano tingoyang'ana fuel tira full tank. Okay. And then tatatatatatira ninguona kaye. Okay. Finally the appointment here. Just a minute. Hello. Hey, yeah, Joyce. Yes, ulipo? Sit nati lero. Ase lero lo ndili busy the whole afternoon. Yeah, ndibwera kunyumba kwako mawa. Yeah, mawa ndibwera. Ndikupeza papa I'm tied up ase. Yeah, oh, yeah, bye. Yeah, ndaba pazimeta pange ndipanga titira tikatira mafuta and then tigwirizana sinthu zoti maulendo wako kuyenda mota. Hello? Ai, sindinaname Stella. Ya, ndilipo. Ine ndapesako. Yeah, I miss you too. Yeah, ndikuimbira mawa first thing. Tichita arrange we can meet another. Yeah, I'll call you. Dora, you usapite. Ndisiye. Ndakuona kuti Ai, anthu ajama ndi ma friends chada angupanga. Ndikukuuza Dora. Tikulandireni ku program ene ya zikuchitika tabwera kuti tizakambirane nkhani zimene zikuchitika kunjako. Cholinga chathu ndikufuna kukumbutsanapo zina mwina timakhati kuziona mwa mtundu wina, ndiye timabwera pano kuti tidzathandizane kuwunikira napo kuti kodi zinthu zina tikhoza kumazichita motani. Clip ndi imene yangothayo ndi mmene tikutengamo nkhani zimene tikambirane mu program ya lero ya zikuchitika. Timathokoza kunyadira kumwemwetera kuti makhala pamenepo kuyitsatira program ene ya zikuchitika komanso ma program zena osiyanasiyana. Ine ndi Selina Dumbula tikuthokoza kuti tili limodzi. Mundilole ndiwalandira nyamatanga monga mwa nthawi zonse ndiwapatse moni, kenaka tiyambe kuzukuta nkhani zimene zili mu clip imeneyo, kenaka titsegulenso malaini kuti nanunso mutiuze maganizo anu. ADT muli bwa? Wawa tili bwino kaine. Etini? Tiko. Munasowa tu. Ifetu kuponda posiyana. Sinda nyamata town. Inde kuthamanga. Ine mukulowera nsewu ife tikulowera. Yeah, koma Yehova ndiye mbusa wathu. Neti? Siti amalipitiriza. Sitizasowa. Ora kan basi atira popo. Ai. Oho. Koma ndikangoti Yehova ndiye mbusa wanga ndiye kwina kuumalize weka. Ngati ukusowa ndi zako ndi Yehova wako. Koma Yehova yarapaka zoti sasowe. Ai siti masowa. Chabwino. Iye takulandira ni program ya lero. Ule mwana mama. Ziko mkwa basi muna nthawi ngakhale nthawi imapanga zachizachi. Hai. Zochitika Masiku ano watu masiku ano dalitso. Chaka chikufika pa hafu. Ndi umwene ungotsatira zabwino zokazoka. Chabwino. Chabwino tatokoza tili limodzi. Awaruma muli bwanji? Tili bwino muli bwanji. Muna sowa sonano. Koma tapezeka. Ete? Tiyamike chakuta kuti watipatsanso mwayi wina. Ndakonda vesi imene akufotokozapo. Kundi vesi aumaziwa yo ndi vesi. Sangadziwe, koma ine ndikhoza kuwauza kuti ni Masalimo chapter 23 imene akuti Yehova ndiye mbusa wanga, sindizasowa. Muri walwa m'Baibulo munthu uyu. Opsa. Munthu uyu kodi Ameni. obatizidwa- Nanga inu. Munthu uyu obatizidwa. Ine tu mavesi ni machakura konse. Kwambiri. Yehova ndiye mbusa wanga. Yesu alimo umo. Alimo Yesu. Ayi, alimo, akuoneka kuti alimo. Iye. Chawiro. 1 Tesalonika 1 verse 5. Mupitirize. Pempherani mosalekeza. Chawiro, tathokoza, tili limodzi. Clip ndi imene chapoti tachedwa kale. Tiyambe bwanji? Tiyambe mafoni kapena Mungu iyamba kale? Ndipaseni multiple choice le mzani. Tiyambe Namizira. mafoni. Ah, nkhani yitu Clip iyi ndiye straightforward. Ingo iyambani. Ayi, nkhani Iyambe. yitu ndiyofuna kuti tingolangizanapo basi. Yalero, eh? Eh, yalero Yosachedwetsana. Tisachedwetsane. Chabwino. Chifukwa alipo atsikana amene amakakamira amuna achoncho. Yes. Kodi usakukakamiridwa uyu? Ayitu. Moti mkazi sadalakwisa unyamuka umapita. Iye ayitu, anadikira foni yoyamba, yachiwiri, yachitatu. Bize uyu, ulowe naye nyumba uyu. Ndiye chonyamukira ndi chani? Oh. Ndiye sizinayambenso lero. Poti kunyamukako amafuna kuti uyu amunyengerere, ayi ayi, amufupe zambiri, onsewo atu akudikira chithumba eti. Yes, nkhani yake ndi imeneyoto. Oh, kodi? Eh. Komanso amuna oganiza mopepera ngati mmene apeperera akulu awa. Kuno kupepera. Ndikupepera. Kusatu tanthauzo la mdalisotu. Ati umachiro yankha mafoni yo natchula mayina azimayiyo bwino. Iwo akuziti ndi udolo. Si udolotu. Iwo akuti ndi udolo iwo. Basi mayina pamene pacha kumachula. Ndi yanga iye ali pompo. Hello, wakuti wakuti. Ayi, si udolo. Ndine mmadzifunsa ndikuonera kuti kapena mkazi samamfuna, ndena injira yomuonetsera kapena. Komano Ayitu. Ngati inali njira yomuonetsera kuti sakumfuna, anatsata njira yolakwika, chifukwa mawu asiriziwika. Oho. Iyetu, kodi tolo banja likamata, zomata nthawi nkumalalatirana. Bwe, dziko lapansi pano. Osatha mawu. Chama sichiziwika. Sichiziwika. Oh, chabwino. Tikukangana lero, kucha kwa 2 3 days situkuziwika. Kuti kazotani. Yetu. Umakadiko ubwereranso. Padzikhala ulemu pamene banja likutha. Chabwino. Pamene chikondi chikutha, padzikhala ulemu. Mayi, ine ndi mmene ndikuonera, sindikwanitsa, mundilole ndibwerere pambuyo. Bambo, mmene zilili zinthu zindayesesa, ndapirira. Ankhoswe ndi awali apawa, mundilole ndibwerere pambuyo. Chabwino. Opanda kunyozana. Osati bwe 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 bwe. Musanyozane inu amene mawa lanu likutha, chifukwa kuseri kwa mawa linalo sikuziwika zochitika. Sikuziwika zochitika. Ndi amwazadabwiso kuti amupita soko nkuja. Kodi alipo mawanja ena anatha 5 years, lero anabwerera. Ali limodzi. Ndi ali ndi banja lokoma kuposa lapo yapo. After 5 years. Yeah, kusiyana. 5 years. Munali pa separation, aliya sinali separation. Linatheratu. Linatheratu. So tiziopa mawa. Ndi awa ngati akuona ngati njira yodyera makobiri ndi imeneyi, ndi akulakwitsa, chifukwa tonse amene tili ndalama sitipanga zimenezi. Malume, mulibe ndalama? Fika ayi, ndalama zambiri iyi, malume. Nditigereni. Tili ndi makampani. Ndalama. Twathu. Iyo kabwini ndamagawani. Ndalama. Muyambe wapa kamera mpaseni, wapa makina mpaseni. Yeah, so Inu ayang'aneni. Kwanza muli mwinda. Mundiyang'aneni kuti Mwatani? We are smelling money. Amuna odya nyama amaoneka. Iye kwambiri sasowa. Si uyunzo amana makamba za full tank uyu ayi. Full tank. Full tank, full tank. Ndichani full tank? Ndichani? Ah, muyango. Magalimoto ena full tank imazaza ndi 15,000, ndichani chimene? 25. Inu iya. Chabwino, mufuna mnene kuti abambo aja achita chipongweso nawonso? Kupusa, osati chipongwe koma nkupepera. Kupuse? Chifukwa tanthauzo la mdaliso sikuapanga ena okhala akapolo. Chochulira mayina ndija. Ndichani? Ati hello, wakuti kuti akwanu ndibwera ma. Stera. Koma mayi uyuso naye ngoleza mtima. Kuleza Ayi. mtima. Fatili ngati ena afe apo pamene paja pameneka kukhala bwinobwino. Ati mchani sopano? Ndiotsatira chithumba. Kwanu ndibwerako, ndibwera mawa basi. Asa. Uyuyu akutsika galimotoyi sioleza mtima, Oh, koma anangopita. ndodziwa chimene iye akufuna. Owa madziwe. Eh. Oho. Ndiye alipo Ah, mbavaso. alipo iya. Koma amene kabe yangoilira wabelina lache. Ndimbavaso loti azikakumbukira imeneja. kumene. Kodi mwayamba kutembenuza nkhani Ndimbavaso imeneja. bese yamakayang'ana munthu umachita osaka. Iye ngati anabwera kuti azipi amtenge, anakodwa kale. Sona ziwe tuna. Iye anaziwa zotakumana ndi zotani. Inu amene aja ndi mbava. Kutengedwako wabapo chani. Yangotutumuka, tilipo ambiri tikudya. Sana ziwe kuti machero. Ali mpire mukhola mwakapeza muli gulu. Maona? Amaona ngati ali weka, ndi mbava nayonso. Ndiye pamene papano pali nkhani. Tilipo amayi ena tili pabanja, ndiye tikusiya lathuli, ndikumakwera mafuna omwe akadya nawo za muna wa aneba. Kuli chipwirikiti kale. Kuli chipwirikiti mukafikira kale. pa namba 7. Ehe. Ndi zimene zachitikazi, nthu adakuza ndi mbava. Iye amati akubwera kwabwino, ukakumana nazo. Mwaona? Oho. So tikukakamira. Ndiye amayankha daya mafoni paka amati adziwa kale. Pamene mzakuona Si choncho? Zimafika Pake zizi zabwinobwino anditi mungankhe foni ngati chonchichi. Pamene zimumaona ine ndipena pake ngati china chibwenzi cha straight chabwinobwino choyimbiridwa foni la ine ndiri kuseri kwa galimoto ndi chani? One. Ehe. Mwamvesesa? Two, nanga kufutange kumene kumapitidwa kuja ndikutiko? Kudzidzimusa chani? Kufutange ndikuti? Surprise. Sindikuloji kumeneko, ndi mbava tu izi. Nkhani yafika kumeneko, koma awo masiyawo. Ndi mbava Yeah. ino. Musasokoneze. Awaluma. Eh. Ndikufuna ndiyambe mafoni kutengera pato tabwera mochedwa, koma Titengera ndasangalala mafoni. kuti mwayiyamba nkhani. Tayiyamba. Mwayiyamba Ife bwino kwa basi. tayiyamba. Kuwunikira mbali zonse. Yes. Kuti wathuiso nayenso akuzokhotizana amadziputa dala ifake pena umapitako nkumati uyu ndikalowemo, kukalowa nazo mosalowa. Kodi tu mamuna kapena mkazi amene ali ngati njuchi paduwa sasowa? Umazozoti Mbiri zake tili nazo. Awa chilipo yakutsaka. Yes, ena tugwisa ntchito ndalama zathu, ena tugwisa ntchito maonekedwe, ena maudindo, Kupindika misana. Maofesi. Iyi kuongoka misana kani. Mukuyankhula bwanji kodi? Oh, ah. Mukuyankhula bwanji? Inu munamba mwadwalapo msana? Kodi asana yesu aditi mwaiona kumene yalowera? Msana, msana watani? Ndatena akugwisa ntchito kupindika misana, ndi ndayamwe kudisinthira Inu nkhope. mwayang'ana kukuzana, ife tayang'ana tu. Chabwe, pepani koma. Basi zikambirana. Khani bwinobwino tu. Eh? Yankhani fona. Khali bwanji? Simbafuna foni kodi? Yankhani Inu foni. mukudana ndi nkhani ya sana bwanji? Kuti watani ndowani? Halo. Hello. Maswera bwanji? Ya mama yayi. Ndaswera, dzina komanso kumene muyimbira. Trevor Pyamike Mwamaji kuna juu. Ah, koma ndiye kulitchulatu zinalo. Ndirawo. Kuno ni mvetete ule kule mbali wanje. Ndaonazo, ndikuona ngati nanu muli gulu lomayankha mafoni wachipongwe chocheti. Eh, koma yayi adao samaiziwa sini. Eti sali bwinobwino, eh? Kwa ndege ponya huru. Kuti isalire mkomwe. Ine salire mkomwe yayi. Chabwino Kuti bwino bwino likafike rupira bwino bwino. Chabwino, tiunikire kuti mtsikana uja anachokapo, mukuona bwanji pamene pacha? Sana ikonye. Oho. Eh, sana ikonye amene ana ananguimira ndili neyo ananguimira. Amene komapita, eh. Amene akumapita kuonesana njira wacho nyumba kukuli gonya basi akaja gonye imwe. Mapito akaja mzungu. Chabwino. Ah, ni momwepo. Chabwino, nathokoza, zikomo kwa basi. Ndi zimene ndimafunsa ineyo kuti adawa izi amapanga dala chifukwa anthu nawo oti ndakatchale ochuluka nzeru ngati mmene achulukira zeri iwowa ali ndi njira zawo. Nthawi zambiri saina chimene chimavuta ndi ine osauka, ine mphawi, ndiye umphawi wanga ndikugulisanso pa mtengo wochipa, mtengo wotsika. Chimenecho Amakutola nazo, eh? Etu, Amakuti awati chani awa? Umakhala kapolo. Mphawi alibe mawu. Tichite zimene tikufuna. Mwaona amenepo? Kaadani kaakwiya zake. Mwanyanyala ya chabwino 50,000 mukagule bread kunyumba. Mutanyanyala choncho. 50,000 Alo. Mukamwe mazi maza 50,000 uvula uzigawa muzi wonse. Bread wa 50,000 upita akacho imene ndi special order, mundipangire kuti ndizilowa momwemo ndiyambe kumudya mkati ndituluke. Ah, inu apange masewera. Zilowa mu bread koma. Halo, halo, timvane pafoni yanu. Halo. Oo, timve maganizo anu kuzera pa 0 242 ma 647 kumapeto. Tatiuzane kuti kodi nkhani mukuiona bwanji? Chachitika apa chi ndi chipongwe? Zinthu zake zayenda bwanji? Sitimvetsa pano zikuchitika motani. Halo, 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 timvane pa foni yanu. Halo. Mukatimbira foni ikamaitana mudziwe kuti tikamayankha kuno chidwi chanu chonse chikhale pa foni ipo, chifukwa tikhala kuti tikuyankha inuyo. Ena onse mauza ali busy, inu ndi amene iziyitana kumene kwatiti. Kodi zibambo zanu zamatani? Mwina ati timuunikire bwinobwino fasi numvetsayi. Ah, umaziwa ndalama zozipeza kuukulu. Kadija tsavali. Hello. Hello. Ah, mwaswera bwanji? Aswera bwino lero. Ndaswera lero mwacheredwatu. Ah, ndinjezere awo ani. Koma osati kwambiri ah. Ah. Chabwino avikita maganizo anu ndi otani? Maganizo anga pamene. Oho, chabwino. Amaona kulungu masakagabe. Chifukwa munthu unateruzali. Pangamene koni machola maene asikana inalipo. Ndi chipongwe chachikulu. Kumene amene aja ndi masapa. Kusamalika kuti ine ndi ine. Chabwino. Aha, nimeona ngati anafulumiratu. Chabwino. Maso ndiona muzina. Abambo amene waena kuti alilita. Chabwino. Amota akule kazi ali pa mavuto. Pali masewera kwa abambo na mamba. Ali pa chintchito. Chabwino. Awiyatsa ulendo chabwino. Aha, chabwino. Uyanchedwetsa uyo chabwino. Chabwino. Waunjeza wanyanyira. Chabwino. Tokoza chifukwa cho timbira kumasopereka maganizo anu. Ndimuze nda? Oh, chabwino utenga ufika. Iye tathokoza. Ah, chabwino tathokoza. Ah, chabwino iye timuza. Angobwera konko kapaya za imbetu. Aitathokoza. Gani imene ya Beth yamatoimba. Nsikana watu wa miba wa bandi. Tamona akukula. Mawu aja kuoneka kuti yakukhosi kuja kutuluka ndithu pano zimachitokoma. Kunoko paja timapatsana mpato kuti munthu akule ndithu. Akwa basi mwana akuimba tizuzana zoona. Akwa basi. Very good. Ulemu kwa bwana tumapereka mpato na kuti nitaonetsani luso lanu. Kwa basi. Chabwino nkhani imene yakuti ndi challenge mzibambo ucha. Kuipa osati challenge. Ine ndikuisa ntchito mawu oipa. Namso nomwalusa kwambiri mwatani kodi. Hello. Ndalama zozionera kuchani paja? Ndalama zozipeza kuukulu. Umasoona zochita Kuti pamene paja kuthamangira mkazi wakuseri kuchako. Amamthamangira kuti ndi matenda sindigawa. Wakana ndalama. Ndimpasa ndani lero. Hello. Hello. Mwaswera bwanji babi? Ndaswera dzina komanso kumene muimbira? Debora ngoma kuno kumzuzu. Chabwino kumzuzu maganizo anu. Abambo amene oyipa mtima. Kwa imusungama yange foni uli ndi wina kaya ndidodeke kamene koko. Ati ndikupeza. Ati ndikupeza kuti. Zibambo ndi nkhalidwe wawo panga zimene. Challenge too much mukana cha. Atakukana atwa. Atakukana atwa musanapite. Anene kuti azibambo ena. Dada ni ngalo yawo. Iwe umamva nkhamu mune. Yati ndikhalidwe lawo. Ndikhalidwe lawo eti. Aita mpesa amvaso lwawo alipo awo. Ndibwa mdzani phunziseko chilankhulocho pilizi. Africa amumusambizikani kudandaula ya. Kusambiza kukha kundizoa kuti ndikuphunzitsa tathokoza. Naganiza za sopo. Zikomo kwa basi inu ati ndikhalidwe lano. Yeah. Chodabwitsa ndikuti Munthu wamayi akuona kuti ndikhalidwe lano. Tikonze. Palibe zokana. Ndiye mumve, tivomera koma tikonze. Iya, mzakonze. Oho. Mukonze nthawi ino. Chabwino. Hello, mwaswera bwanji? Ndaswera, dzina komanso kumene muyimbira? Ine ndiwira ndikumanga kuno Kasungu. Chabwino, Kasungu, maganizo anu? Abambo oipa mtima alikumanga. Kodi nkuipa mtima kwe? Nyasa. Hello. Abambo osali kunoya. Abambo amene obaye challenge ndabe apange nayo ina monosalinga yapowe. Chabwino. Kutata kuti mkaziyo kama mfuno yaye. Waso mkaziyo usasa kuti mayeso adali ncholinga kuti wabambo amenewo. Sanangobwerabwera. Ndi mbava imenechi. Mokona zinapanga abambo. Ndeti utiyenda bwanji? Adaona kuti kumene kupitako ndodisika pia ulendo uya. Aya, walephereka e. Walipeleka ndipo kuenda uyisimata. Chabwino. Awiri pamaenda sadapangani. Eya, ndi mbava. Abambo anapanga iyoyo wamayo adaona ndipali ndingochukako izisika. Chabwino. Ithudi. Tathokoza chifukwa cha maganizo anu. Moni kwa adidio basi awaluma. Wapeza umeneyo. Ithudi mwanyalira ithumisa walokutwasa didi. Zikomo kwa basi. Mbaye wanga. Sure. Nguthuka tu. Ndakuwuza netu. Yes. Titidule kaye mafoni apa. Chimene chimandidabwitsa kwambiri Tibwere ineyo. kuno. Chimene chimandidabwitsa nchoti aliko ndithu azimayi ena oti amakhala ngati anyanyala chonchija. Kudikira kuti mwamuna uja amuyimbire foni. Iye koma pamene pacha usazapangenso zimenezo. Ndiye mawu usanditenge. Ndipo kuti pamene pacha type yake ndi imeneyi. Wangotuluka mgalimoto mja osayankhula chilichonse. Chuzikani. Ndiye akudikira akuziwa kuti bambo aja. Apepese. Apepesa. Munabwera ndi nkhani kumayambiriro musanafike ndi yonena kuti uyu wanyamuka mzimayiyo. Eka. Munati munaonapo chonyamuka nthawi zina chimba tisowa. Eka. Azimayi tu inuyo pena mumathamangira komweko. Kuti kuwina akanasiya iye amatero mafoni ndi akuofesi zina anganapepesa adaja kuti ndi anzawo. Wanipeza koyambirira kuja foni yamba yabwera, yachiwiri yabwera, yachitatu yabwera. Mucheza bwanji nanga? Pompo iweyo chonse ukungoyang'ana. Nthawi zina chimene chimavuta Selina malume nkudzikayikira pamoyo. Eti? Anthu amene sitimakhala moyo positive kuziona kuti ndi tili nkuthekera ndi amene timapanga zimenezi. Uyu kungochoka pamoyo wanga ine kufika ndikhala pachapoti wazunzidwa, wanyozedwa, ngati kuli mdaliso wakumenyedwa wamenyedwa, watukwanidwa, zambiri zonyasa zakuchitika. Nkufika napo kuti iweyo akumaliza nkuyamba ndikudya azibale ako, mayi ako acha koma chakuti, bambo ako acha koma chakuti, azibale ako iwe Akaku acha chakuti. Kwano amphawi galimoto mweziwira konkuno. Ndiye ukakhala onena kuti umazikhulupirira mwa iwe wekha. Umati, Umanena kuti aha, ngati ndi ulemerero tsala nawo. Ubatsala. Umphawi su- Ndinke kwathu kopanda ndalama Ulemera kuja. osauka tonse 6 feet down ndapita. Inde. Fundo imene tikuphunzira pamene. Chabwino eh. Ndi imene. Selina. Pepa. Ti Kupepesa chani? Palibe kupepesa. Sapepeseti? Iye Inuyo muda ndi kupepesa makhalidwe amene Ineyo kufa kuzino cha munthu azipepesa na. Selina. Kupepesa chani? Muwazapepese didi. Pepa didi. Uthenga wa lero upite kwa atsikana ndi azimayi. Chifukwa pena azimayi inuyo ndi atsikana mumayiwala mukagwa mchikondi kwambiri. Mumayiwala kuti kuli anthu amene anavutika kwambiri. Ena agulisa mbuzi zawo kuti Selina afike pomwe ali lero. Ndi uchiro kupeperera zonse inde. Wangupeza kamwamuna kena kake ali ndi kakanta katraki kena kake amakutenga daily wati hemeni hemeni. Ola ntukwane ndili komweko. Mulungu inu mwana munandipatsa amene uja asintha amene Ambuye uja. wayanga. Lero tiye tichedwepo apa. Pali zinthu zina zimene umwadziona pa chibwenzi zimakathiranso mbanja. Timati ma red flag ati akasintha Ukaziona kubanja. baba, Kubanja mbanja zikalowa nkosintha, kubanja nkosintha. Kubanja masa ndikodyerera. Impoto kubanja. Zimene apanga pakasinthira kubanja. Komwe banja lotu ndi prison, banja simasewera. Kumwe uja sukosewera iya. Iyoyi. Ndiye ndiyana tichedwepo tu pamenepa. Inde. Pali language ina atsikana kwenda tayiphunzire. Iyo takangomumva akuyankhula zimenezo mwamuna, Akundikana uyu. Don't proceed. Uyu akuti ayi. Iya, ndiyambire za material things. And ndifuna ndikakitire full tank. Abwereza kangati za full tank? Aha. Wabwereza kanga? Kambirimbiri. Full tank kuthira mimba mwake. Material Pesa kuthira things ngati. zina zimene amakamba ma guy ena, ndimachita kuona kuti uyakuona ngati kwathu tilibe izi. Kamamuna basi. Kapena ikatire kufuna full tank, full tank. Timati Osakangothira mafuta awo bwanji. Insulting your intelligence, mwanimvesesa? Kumatenga nzeru za mkazi ndikumaziyika pa scale, ndikumamuyeza kuti, "Ah, uyu ndikangontchulira za full tank, Ndoti ndamutha ameneyi. Ndikamutchulira za full chicken," unimvesesa? Ndamtenga uyuyu. Ndikamutchulira za full day spa hotel chani, uyu andisatira. Pali fundo ina yake imene mukulankhula. Ichi chomanena kuti wanga akanyanyala, akakwiya, ndikamgulira chipisi chapachiwaya, Amakhululuka. all is well, mistake. At all is well. Ndikangomgulira chipisi chosakaniza ndi zibwente, zonse zatheka, mistake. Nanga si chips yo azidya ndiwo zake, azidyera zibwente, nanga si fulawa jampweteke mwake. Akute. Zomaziwana kuti uyu akalakwitsa, Akamachira kuichosha da. Ndikampasa botolo la soft drink, zake zili pabwino, ndi mistake. Munthu azikhululuka chifukwa chokuti ali ndi mtima wokhululuka. Komanso ine mukuonetsa kuti mukufuna kukhululukidwako. Ifenso tisapemphe kukhululukidwa kapena tisagule chikhululuko kwa wokondedwa wathu pakumpangira zimene iye amakonda kudya kapena kuchita kapena wakapezeka malo amene iye amamva kukoma. Ndingomtengera Mukamtengera. kwakuti. No, kumene koko sikulapa moona mtima. Ande ndichitumbuwa basi. Sikuona mtima kumeneko. Nditobwa. Yes, sikuona mtima. Ndimanena nthawi zonse, Selina, kunena kuti kuona mtima kwa munthu, sumaona mtima uli ndi akazi kapena amunako. Akasunthapo. Uone mtima pamene ukondedwa wako kulibe. No cheucheu. Uliko wekha. Ukuchezozoronta cheuka madundu achisanga Ndipo unekepo. iwe mzimayi, chaza ndiyani chomachita kuziwa zokuti Andrew ikha ngati ali pabanja, ndiye kakaka kuchita entertain mafoni anga? Amaziwa ati kusamala. Ah, Amaziwa kali kugula ndimaziwa ndiwo. kusamala. Amaziwa kali kugula ndiwo. Ndinakakhala ndikuziwa kusamala, ndinakamusiwa ku nyumba kumalimbana ndiwo. Meza kusamala kukhakula. Mmesa posamala ndisamalanso wina kumbaliko, iwo zimene sukuziziwa. Ndiye mpachana ndinati Ndi akakumana ofuna chisamaliro ambirimbiri. Tanena kuti tichedwepo, makamaka patsikana patengepo nzeru Kodi apa. mulipompo? Tichedwepo. Kodi ndi pamene tilipo? Ndomene pamene ma challenge atu atsikana. pamene Ndomene pagona ma challenge. nkhani yonse. Ochabwino iyi. Akuyenda ndi Selina, inu zake zimene zakabwera kuno ndi wa ineyo. Andipeza. Selina. Iyi ndiye kumene. Mfundo imfuna ti muitolenso. Chabwino. Mtsikana wabwinobwino woti ukufuna kuti chibwenzichi chikathere mbanja, umatengedwa pamalo pamene pacha. Ayo satheka. Ndikunama? Pali malo mnyamata wabwinobwino akuyenda kufikanso pa nyumba pano bwino, akwano aziwe kuti anabwera ati uyu. Chimwene ache ngati inu. Azakutengani sister wanu. Azimwene ache ngati niyo mutakatenga sister wanu. Ndetu nthawi zina timachita ifetu timaziwa. Timaziwa kuti Amuna uyu ndi wa serious. Yes. Sife amuna kodi timaziwa kuti, ah, Maxwell wabwerayi wabwerera za Mendo ntchito. poroporo wangu bawo zangu upanga pozachi zachi apa. Sono uyuyu wamapazi ngati chinalota majoti pano kwa pano sigwira. Mapazi chonje. Munthu akupita ukuphaziri kuyang'ana kuti kodi amene amayenda pano. Inetu nkhaniyo ndisangalatsa, tiye ndipitirize. Oho. Basi. Iya. Bye. Timafuna kuti makamaka atsikana mutolepo zinthu zingapo. Zinazi kumakhala kuti Mwamuna ndizionenetu. akamayankhula za too much material, kala ngati iwe ndiwe chitsiru, kwanu kulibe anthu, kwanu kulibe zingati zimenezozo, stay away. Pena pake ukaona mwamuna akufuna kungokutengera pachikona, pena pake pachimtengo, ayi. Useri wa chimbuzi. Wanimvesesa? Useri wa chimbuzi cha CDSS. Ah, kwanu ungonama iweyo kuti ukufuna upite Panga plan. kuti cholinga iwe ndine tipite kunyanja, sichikondi chimenecho. Akuphunzitsa kunama. Nde uphunzire kunama. Ukukuti angolowako. Mwangolowako kumene. Angolowako kuti Koma tidziona pachiyambi nde nkhani. Kumaziona Komanso bwinobwino. Abambo ambiri leroli taphunzira bodza, chifukwa chake mukuchiziwa. Njala, anthu wa njala, anthu njala, azimayi wa njala. Njala yake. Ena tu afolo amaliza lero, afolo lero akuzimba kukula nyumbamo kumanyoza anthu, mumakhala ndi maplani. Amaliza yota? Afolo talemba, maliza kulemba mayeso lero. Oye, chabwino. Akula awo sakuzimva kukula nyumbamo. Komano Ndi amene azitengedwa ndi awa. Azanyamula chonchi. Chimene mafuna walankhula si chimene malankhula. Komabe chabwino, ndamva. Pepani. Koma nkhani ina ndionena kuti abambo tikakhala, sometimes we discuss women. Uyu wamona. Okay, amayinso akakhala, they discuss men. Now muzokambirana zija mmakhala tima research tobisika. Ndiye panopa abambo anadziwa kunena kuti o zimene akumafuna azimayiwa ndi ndalama, kulibenso china. Njala. Then njala kunena waicha. Njala. Wayione? Chabwino. Ndipo ona kuti lero luli ndi 50,000, kunyumba kwako chilichonse chiliko, ndipange nayo bwanji 50,000? Mutu mpaka la kupengeratu. Usalowereze kumenekoko, Selina. Abambo amatha kutenga galimoto, ndiwe driver. Mwina wavala bwino, galimoto labwino, koma ndiwe driver. Ah, katengeni pena pake mukatenge payment 2 million, mukutenga 2 million ndikuisiya pacha pa gear lever pacha. Ali chete. Selina amapezeka malo akuti nthawi Jekete yacho yataivala. Yes. Ah, ah. Selina akubwera kuchita kukuchera. Uyuru apapa uyu Bwana, atulukira nthawi ndimene iliyonse. zilili, ndalama ndatenga, Koma koma kuli nthawi queue. sindikwanisa kutani. Kuli queue. Then ngobwera mawa, iye timati tibwere mawa. Mawa Nanga mpaka sindikuchere 7:30 wapita ku office? Oh, Ndikupeza chabwino. pa weaving itiwe. Iye ndimanyamuka ma 9. Palibe kanthu, koma ndikupeza. Iye ndikumesa ndi muchisanzo mondilimo ndini. Timayamba research, amapezeka pa stage nthawi Nthawi yakuti. kwawo kwamatuluka nthawi Ukamuchedwera ni nthawi Kodi yakuti. amagwira kuti maniva ndi umakhala zokuti iweyo uli ndendende Duzi, pa chinthu duzi. chimene chichacho. Ndipo fika timachosa ndrama ija muujenomu ndikuzayisiya apa. Iti imene. Iye. Oh, ija wakaitenga ija. Abwana anandituma zulo ukatenga Wamvekere ndalama. uyibweresa ochabwino e. Iweyo uione ndalama ija, Selina lift basi, sungakane wachedwa kuntchito. Ndiye umakwera, disolo likangolowa mkati, choyambirira kuona ndi mamiliyoni aku ofesi. Iwe nkumati, "Ah, koma apapa anko Andrew ndiye zonse, anko a apa ndiye anko a, zonse zili bwino." Ah, komanso ukazakuona ndalama zitasidwa pambamba ndongodziwiratu. Ndi galimoto mwaketu. Iyi ndi show iyi. Ndi galimoto mwake, ndi nyumba mwake, ali ndi ufulu wake. Iya. Ndipo tsika ananga simwina ka lunch, ndi amatenga chiphava cha mamiliyoni chija kwendi kuchoka kandi 20,000. Siku loyamba timasitika. We. 20 kwe wachosa kubatsani. Iwe walizachokera pambiri. Ukangotsika, iye amachosa yake ya mthumba, akulira ndikubwe mwakumbukia munapanga zija. Mwaona? Azimayi. Ali bwino awo. Akazi chonde. Osamatutumuka. Osatutumuka. Ngati Chauta analemba kuti muzafa ochita bwino, Muzachita bwino. Muzachita bwino. Ena mumuti atibera azibambo ulo kumanena kuti mukhala nyumba ya 200,000, mukhala ya Rent 30,000. kumayipira anthu 5. No problem, muzafa bemphawi. Ochabwino. Chifukwa kunalembedwa kuti Tikapali nkhani zambiri. Atiti ndimafuna timwina timalize poti nthawi yateratu, timalizire nkhani yonena kuti amazanena abambo aja kuti ati ndi anzanga anthuwa. Ati ndi anzawo tu, mkazi uja asakwiyeyi, amayankhula nawo ndi anzawo. Okay, Selina, sindiyankha funso lako, koma ndingo kupasa chitsanzo zimene ndimanena kuti atsikana ambiri amafera ma material things. Amuna ngati awawa ndi amuna aja oti umamuona kana kapena mwana oti uyu ndi wa form 4, koma ali ndi chi iPhone choposa cha ankolo ache. Ukundimvesesa? Amakhala kukakamira amuna ake ngati awa. Muti chani chizungu cha mablazer? Mukundimvesesa? Blazer. Unoti blazer ayi. Ndi chani? Blesser. Blesser. Angasina. Wanimvesesa? Wamvesesa lini, Selina? Ulu mwamuna uyuyu amubweretsera asima. So mukuseka chani? Eh. Ife tindambaibuli. Ngana awasadziwa kuti mablesser, mablesser, mablesser. Si inu kuchali chimu mablesser, you bless people. Our they bless. Nkhani ndi bless. Blessings zitu koditu. Inuyo kuchali you bless. Ndaliso, ndaliso. Ndi awasa mamwaza ndaliso paliponse. Awa mablesser. Ndechosekesa chimene choto amakhala dzozo ndi blesser, nanga blesser, blesser munthu mmodzi nanga Ayi, ndiwochulukirako blesser, ndaliso umwazike nanga. Kale ndimamva ngati blessing. Iya. Ah ah. Ndi blesser. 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 Muli bwanji ma blesser? Mablesser alipo. Ati mablesser kuti iwe ukusowaso mdaliso pali iwe ukhala bwanji blesser? Selina, kuyankha funso lako. Kuti iwe ndiye usana pali uyatchulidwa blesser, inenso afunika tidaliso. Iwe blesser, pitani kulumu ukuvulira kumbali. Oh. Ufunika mdaliso. Boxer anatha kalekala blesser. Ufunika mdaliso sana we blesser ublesedwe. Okay, chabwino, atiti. Ndimanena kuti zonsezi vuto lake ndi limodzi. Munthu uyu anapangidwa bless. Pa blessing imene analandirayo, blesser anapereka chinthu chachikulu choti ulo atapange makani akuchisatirabe. Akuchisatirabe. Nakanyemebe naka. Manimvesesa? Ndiye pakufunika anthu oganiza, very smart, neat, intelligent, strong women. Tisamangoseweresedwa pa dziko pa. Ayi, musamaseweresedwa. Zimayi azidula iyi. Pilizinu. Chifukwa ine chimene ndimadandaula kwambiri nchonena kuti pautsikana wako uyu akugwira, uyu akukisa, Mbwandi, mbwandi. uyu mbwandi mbwandi, uyu chani, ndiye tsiku la Adzingukutembenuza pa dziko. Wakumana ndi aditi afuna lakukwatire nezwenezene. Wotheratu munthu. Wateratu munthu, kuma nokufuna ta akadalisa ukwatino, ndiye awa akudalisa cha Akombeza. Akudalisa kuombeza. Aya, titi watopesa. Mwaona? Basi aya mamaliza kulankhula. Basi, ndamaliza. Basi ziko kwambiri. Sindiyankhulanso. Ino awalu. Mkazi azikhala Muziganiza. Mtsikana Uzigwira ntchito mutu. Osati dadadi. Amaliza folo lero awo. Kumaganiza museweretsedwa pa dzikopa. Think. Osati ati amatero amene uja nthawi zambiri sakondoyankha foni pena 2 days imadutsa. Ndamvutikira ine, Ndekena kwa ndamvutikira. mazayankha. Iwe munthu usakhala busy tsiku lonse sizingatheke. Utakhala busy choti anthu umapita kuchimbudzi nthawi ina utoe kuntchito ka sungatenge foni unena kuti hayi yande. Ah, bwino bwino. Ati ndinali busy tsiku lonse, bodza bodza. Zikomo kwambiri, tibwere kuno. Ali mgututu mu office. Didi oti wamfuna sumaba nthawi olo anthu akoma aja akulankhula sungalembeka text pansi pa tebulo apo. Kuti chani? Timayankha tubwana. Uli bwanji tiye pansi pa tebulo anthu akoma aja atali mmeeting akulankhula. Ndiye anthu akomwe. Muti iye aya chibwezi yako mutinamize kuti anthu amakhala busy. Sorry. Ayi, ati timakhala busy, nani ma meeting, ukakanika kumulembera kwako message. Ndiye. No. Abale awalume, imalizeni nkhani. Kodi kupita? Inu mapotikepo mpano. Ah, dziko lapansi ndilokoma. Alright, tizipitano. Mablesser muli bwanji? Mablessing wafuna mablessings. Nkhani yaikulu ndionena kuti ife anthu amene tili ndalama sitikuzichosa moto mgulu. Tilimo moto. Kodi mulimo? Ii, ndalama iwe. Ndalama. Ndalama tumba, ndalama tumba, ndalama. Ngariya. Kumbango. Ah, iwe unena kuti Oye, chabwino iyi. Anthu andalama. Yeah, so tizunguta anthu andalama. Timakwambira pa Probably. So, Eventually. Eventually. Basically. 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 Ah, nkhani ikuchokera kuti? Okay, so nkhani yaikulu ndionena kuti ndifuna ndizale mbewu iyi mwa ife tonse amene diso lathu limakhala pa material mu dziko la anthu achikondi. Akakupatsa ndalamazo, ngati akupatsa 50,000, uchose 5000 yapambali. Ndalama iliyonse imene walandira uzichosa pang'ono pang'ono, uzisonkha za coffin ya iweyo, chifukwa iwe zako makhala ukudyerako. Maopsezana. Iye ndifuna mchitidwe onyansa utheretu. Asunge yabokosi angwanichichewa. Akakupatsa ndalamazo kumakhala chizindikiro kapena nthawi ije yokuuza kunena kuti, "Ah, m'bale wathu, chilimika chifukwa masiku ako ndatanine ndawachepesa munjira ina." Okay. Itosungeru yabokosi. Chabwino. Kuti zikakugwera Anthu asavutike. Usazunza anthu ena. Mzangu ayipira i Chifukwa uzakhala mwalira kale. ukupanga wekha zinthuzo kumene uliko. Okay, ndikanakonda Masalimo 116 verse 15, akuti imfa ya wokondedwa wake imakhala ya mtengo wake pamaso pa Yehova. Tiye tichite bwino kuti pamene tikusiyana ndi moyo wa dziko lapansi tikalandirire moyo umene uli mkuzawo. Yehova ndiye mbusa wanga, sindizasowa, malingana ndi atiti. Amen. Masalimo chapter 23. Lero ndofuna ndimalize motero. Chabwino. Tiye timuziwe Yesu. Mukayenda ndi Yesu Khristu, simuzasowa moyo wa banja, moyo wa chikondi chabwino, china chilichonse, ngakhale ulemero wa dziko lapansi, chifukwa mukuyenda ndi Yesu Khristu. Amen. Salmo chapter 23. Amene ayi. Glory to glory. Nena, Amen. Go deep. Not go deep. Iya, go deep mbesa Go pamai. deeper ndi Kuna ina. malisa. Go deeper makhamu ni katikati muchi. Indalowesa ina tu, indi style ina. Oh, Glory to glory. Tapasanina yapadera dera. Chabwino, tithokoze kuti itamaliza Yeah. kutero. Lonse. Kamba nkoni za kanema mmanja chonde. Oh, chabwino. Pepani, pepani. Paja tinalonja. Kanema mmanja chonde. Kanema mmanja, cholinga chathu ndikufuna kuti inuyo muzionera ma programs athu onse amene timaponya pano pa Mibawa. Pali ma programs ena chifukwa cha Facebook, chifukwa cha ma restrictions ena samaonera. Pena mapeza kuti mwina akutidulira ka program ka chifukwa cha nyimbo zimene zili mmenemo. Ndive tili ndi ma program okoma okoma, timafuna onse muziaonera, polingalira kuti pena mmakhala kuti muli koyenda, simunganyamule TV ija. Nthawi ino ndiye zinthu zamakono, tifuna muzionera, komanso uku mukuonera, aha, ifenso kuno tizikhala kuti zina zikuyenda. Pali zina timafuatira kupatsirani, timakanika mwina chifukwa cha ma finances ndi zina zotere. Ndiye mukamaonera uku mukulipira, ifenso zina kuno zikutani kodi? Zikuyenda, tikupatsani content yokoma ukoma. Ena amati kuno simufika, lende nkukankhana. Mutikankhe polipirapo, uku mukuoneranso zokoma ukoma. Ife sitingofuna ndalama yokha iya. Tifuna tikupasireniso zokoma ukoma. Nkhani simene. Kanema mmanja ndi bwanja uli pamwezi pacho. 2000. 2000. Yochepa ino. Yochepa. Ndi ndalama yochepa pamwezi kuonera kanema mmanja chilichonse pa foni yako. Kuli ena amene ali ku Joni, ena ali ku America, ena ali kuti tikufuna. Kupanga download masiku ano za mafonizi alese pano akuzidziwa anthu ambiri, tudziwa. Pajanso ikumatheka kuti program imene ukufuna kaya nthawi ina yake Ukayipeza pamenepo, ukayifufuza kwa basi. Ah, chabwino. Tathokoza, timakondwera kuti mumakhala pamenepo. Tizipita kwada. Kuti- Vesi munapereka to abusa akanena kuti tapereka vesi, mtendere wambo yokhalelano, timakhala kuti taweruka. Ndimangofuna ndifunse, simati 2000 imene ndi anthu akulipirira kuti azibwera konkono? Eh? Azibwera konkono? Yes. Iye nenani mawa tiyala. Ine mwangofuna anthu akuti abwere kuno zapange kuja. Ya, nanga sindikufuna. Azilipira pampamba. Mwangokamba tu za 2000. Pampamba pa Airtel Koma Money. itipeza bwanji 2000? Okay, plan ndiyo kuti tilipire pampamba pa Airtel Money, pa banki, mu zotero zotero. Nde zochitika zikuchitikabe, koma pakadali pano kulipira kukutheka. Tibwera pano tizafotokozerane so bwinobwino kuti kodi tikuyenera kuchita munda. Mwina mandikumbutsa kunena kuti ma program ngati oterewa tisanayambe Tinatseka, bwinobwino tiziuzana bwinobwino ndondomeko zake bwinobwino. Fa chimene chikuchitika, tichoka pa Facebook pa, ndi tikuyenera tisatirane bwinobwino kukanemako kuti tizikaonera bwinobwino ma programs athu. So njira zolipirira zinthu masiku ano zidachipa, zidabwera pafupi, ndi zomwe zamafonezi. Muonere pa foni, mulipirenso pa foni. Koma. Oho. Basi tu. Yeah. Si anthu azionera. Tikhale tikubwera kuzafotokoza zambiri zokhuza kanema m'manja. Mukuona mafunso akubwera ndofunikira ndithu. Ndikukhulupirira nonso muli nawo mafunso kumeneko kuti tikuyankheni kuti kodi ziziyenda motani. Kwatuma tizipita kwada. Iye ndimafuna ningonena kuti sitikuyika kanema m'manja ncholinga chokuti anthu ayambane ndi ya traffic pansewu. Zoonadi, Steve so anayikamba mfundo imene ndiyofunikira. Nanga palipo Basi Steve. Muzakamba tikabwera abale, pitizi tizipita kunja kwada. Ngani ndi imeneyo kuti tizikhala tikupatsirana ma programs athu osiyanasiyana pa kanema m'manja. Ena azipezeka zoti ndiwongooneka pa kanema m'manja pokhapo, ndi yankufunika ndithu kukhala naye kuti muzitsatira bwinobwino. Atiti tathokoza tinali limodzi, awa lumaso tayamika kuti tinali limodzi. Producer wa program imeneyi ndi Amavin Hanke amene amalemba sewero lija, kupanga direct komanso kupanga produce program imeneyi kuti zikhale mene zakhalira muja. Abambo amene akuoneka kuti zochita zawo kwenikweni sitingazifotokoza, dziwa okha chimene amapanga, amene aja ndi a Kingsley Luwane. Amayi amene anaona kuti aa, izi nsapitirize, zintopetsa, TC Chinombo. Pa makina panali Trevor Nkumba, komanso pa FCC Trevor yomweyo, pa kamera Maxwell Frank. Ine ndi Selina Dumbula. Timathokoza kuti mmakhala pamenepo. Pitizani kuonera mapulogalamu ena otsatira. Tapita.